Sabina teron pipen bang trok ner ke bang phia tuma phan artisan card apen Taylor machine keron Khat khatia long kuti ke thom so se hon the me rakia mar ke nep long Han Lokrok Cooperative Lamb Society long kilik ke padu isi kenang sot kapachini BDO Lumbajong Development Block Manjang Kangkedo Job Card Holder atuman Aadhaar Card chaponra Matijong ni phai trok siang bong seeding mate ling asai ke claim don eja phan Lumbajong Development Block BDO ahin pen pachini ponlo jongsi Job Card pen Aadhaar Card seeding mate ling asai claim don de pulote MGNREGA asai chongda don long ledatpo Lapen NSAP mate National Social Assistance Program along amen ke dotum ana phan setame Aadhaar along seeding dun eja phansi video Lumbajong Development Block ahin pen pacheni ponthu Job Card pen Aadhaar seeding mate ling asai ke claim tan anja dim lage Manja Development Block asai hemalong Kardom pini karbi prime time berta long penili sami mirina hansepi pini bertang ton pen arjuponik tha Pinianelo por phai krehinia por pen loring thepi IB town committee asai hemalong bang trok ner ke ba bang phiatuma phan artisan card la pen peri kero ia machine mate Taylor machine keron pon la bang so long serdi hun pa lamarjan mohor kinep ke pangching jia phanta MP Horen Singh Beri deng pen tirsem ke en bang so maya long Dilip be pen mai che pahem phu pon si mai ke phalam thela pen aluhi ke pachinia por en pon Maya long aluhia man pen MP Horen Singh be Hauraghat MLA Dorsing Rong Hang Karbiang Autonomous Council EM Kangbura Kiling Rada Cyclem Bangpi Sangpi Sabina Teron Pi Hauraghat Ward Commissioner Lapen Penangan Kiche Gidinga Tumche Tong Dun Si Maya long RDP Dun Karbia Pindeng Sumpot La Anso Se Pechan Nang Pu Akimang Pensi Kedam Tang Penangan Or Ni Pensita Me Sangpi Sabina Teron Pi Dode Sang Se Central Government Scheme Pen Penangan Awar Sai Karbi Pi Maratuma Phan 1 Pilo Ministry of Textile Government of India pen chingki chingwai dun si kedam tanga por pen sitami methang karbi pi maratum ke thakason jesemet methang akhai apindeng sumpot ke thak pen chenglok ri pen kason se ason an sitami chojor cholang pen chenglok isi our sai 1 pilo lason sinona por sitami sang pi sabina teron pi ka chepadu pen Ministry of Textile Government of India pen warsai ke me wansi kaddu kawe bang trok ner ke ba bang phiatuma phan peri ke ro ia machine ron ponlo lapen artisan card sitami ron ponlo Lapen labang so maya long amat karbia khai long kachera block mate karbia pinding sumpot ka sonse ching bang pi ser dikhun amen en ponsi matipung bua kata samabai samiti ahempi sangpi sabina teron pipen kaselam ponji akarbi future film mate ser dikhun po alamarjan amohor kine ponji aphansitame tirsim ke en ajamix tame ding ponlo bangso lamarjan along kacheparjan ponji atum lake cheparjan bangpi Malinti Sopi, Cheparjan Bangpu, Harmony Be, Mohendro Teron, Dilip Be, Bikha Mahajan, Atum Bensi, Labangso, Alam Kanarjan along, Cheparjan Pon Popusi, Pachini Pon. Nasi kaduga be pangsi tami noni dak nang klaim tun anatum pangsi mai chunengri bangkela puno itung karbiang long pindeng sumpot pacandang ma pacandang pula so alam the pen mane anutin phan chunengri lo laki pi atum pajir atum phan am sitame panlukson se det pen la the misin sitame bang putin atum sita ke claim ke dolo hai News report long sodar ingti Karbiang long live Karbiang long police atum kai kya mat kachirok tok pen ke do jok khatkhati police station angkang pi pini matijong ni phai troker ni ada por phai ner kebra achitim apor malom khatkhati kacharia rong along pen ke ongdung tin me drugs mati heroin nepon long posibirta long dun Birta ke long dun atengki isi joy pen khatkhati kacharia rong malom drugs abe haklem bang khachepa chong bom pu abirta long si Bokajan SDPO John Das APS Japonsi Ari Sanghu Khatkhati Assistant OC Police Abitong Atum Lapen Bokajan CRPF C20 Atum Pen Chelangsi Rita Libasai Denglo Laso Tengsi Ihumaka registration number AS01 EP 6384 along Kirika Kurugasai Denglo Lapen Honte Meme a drugs Sabuna Homalong ke Patu Joy Homing Kora Sirkep Long Ponlo Laso Long Inora Bangku Dimapur Nagaland VCE Arong Along Kedo Kalitang Jevukhu asopo ayeto aye artaningkan ingkore sirke papan neb ingnang ponlo
ฮีเทียลงลาโซดรักจอร์ดัมโลปุโลเตตังกาสิกากุติกิทอมอมวยอันดูจีปุสีโบกาจัน SDPO จอนดัสเป็นปัชินิปอนลาเป็นลาโซอัดรักสกิลังจารีปอนจีอพันนอนามัดโบกาจัน SDPO จอนดัส EPS อาริเดงซีบีปอนลุปุสีปัชินิปอนโบกาจันเป็นอนันติรังการเบียงลงไลนิจังการเบียงลงอาโลรองข้างเอเมซีคอนสติทูเอนซีอาโลฮันโลครอกโคเปอเรทีฟโซไซตี้เลมส์ลิมิเต็ดอาลงนิงกันพอกิจารีกัจจลอนปอนทุจีอพันเมเซนเป็นกิลิกเกปาดปอนกิดามตังมาติจงนิพายพอร์นี่ฮันโลครอกโคเปอเรทีฟโซไซตี้เลมส์ลิมิเต็ดอาศัยเฮมาลงอามัดกิลิกปาดปอนโลบางโซลง returning officer ตุมกิลิกอารอนติงเป็นไซเจคเลมปอนซีอิงซัมจินเป็นกิลิกปาดปอนโลลาเป็นลาบางโซกิลิกาลงเจสเมตเป็ดเกเอสยังหอยพาร์มานาพันซีกิลิกปาดปอนโลบางโซลงธนิรัมรองหังเป็นโปรดิปรองปีบางฮินีตุมังบองซีกิลิกเชดันปอนโลเชียร์โฮลเดอร์ตุมบางโซกิลิกาลงเอสยังหอยพาร์มันธนิรัมรองหังพันซีเมเซนเป็นปะไฮปอนโลนอนิงกันพอพาร์มันฮันโลครอกโคเปอเรทีฟโซไซตี้เลมส์ลิมิเต็ดลงกิจารีปอนจีตุมาเมนละกีธนิรัมรองหังmember terang Joy Singh Tobi Naria Bordoloi Robinson Pator Krishna Kantadeka Noren Debragade Ambiram Darphang Biju Ghorai Tonkeswar Kro Dipen Pator Ananda Senapati Kabon terang pi Marija Marak Atumsi Kilik Chepa Haiponsi Ningkan Pho Pharman Han Lokrok Cooperative Society Lamps Limited along Chari Ponpo Lapen Kilik ke haya certificate setami returning officer atum pen pipa jetekanglo Estiang hoi pen ke hai pon thoni ram rong hang pen ningkan pho bang so lems ke chari pon ji aphan pherang ke thengno ke thana lam thi noni ritum aju pan sina rang ke si mili ra pam pati ni de mili men ke thoni ram rong hang mili rong ke rang koroi asa pini la bang so kili kalong na li ko ana vut pen si khai pan iklo pini la bang so kili kalong ke mili total vut ke hai pon ke 294 94 day so non kan pho pharma na bha phan anali ke claim ke dam panji puthak ma sa bak than ji ma so lem sa pharma na long nang ke claim ke dam panji puthak ke claim ke dam ni lam bang e se than ji ko lam bang la pui lo ni li phan ke rat atum rat akan claim nai pu si ni li phan nang toy don lo pen rat ke cherap pen ni li hai da hai dun sit lo la si rat pharma bang e claim tinang kok Pini bang so kilik asai ke patun pon along lems achun bang mohon pator returning officer atum pen che patru pi pon si insam jin pen kilik patun pon lo dongkam mukam ben bkb karbiang long nai kidam tang pen nanganar ni pen China det along COVID-19 ake sokang dang pen ajok det pia dang along inkirkling nang dokok lo Bangso puthak kham khesi million so se araratum nang chon paksi det pia dangalong lockdown puthak kham khesi kidam tang arui pen det pia dangalong kachisong thurpaklo Lanson si pinile thot sitami Eastern China Hawaralong University along ke Charlie atum do an nang chon si lockdown puthak ke kham khia sai deng ponlo Bangso kachisong asai ke deng hut ke ongdong atum aning ki thi ning ke pung chepaklang rinti si sarkar atum pen zero covid policy asai deng sirak nang ji pusi ning je pon rinti Bangso Kachisong asai ki deng laki kidam tang mati jong ni phai phoni we Nanjing Tech University along ke ongdung allo ke charlia tumpen lockdown puthak ke kham khia sai deng ponlo adima long rai kom sai khia tumpali dunsi university a campus along anpen chi ora damrinti noi kalipulote hidle pen nang abji aphansi rai kom sai khia hin pen ke ther padu ponlo Bonda China deralong amatsi Xi Jinping a sarkar aphan lak lak aradatum abi thursi tobar pia long kachisong hangjo hanghai anpindo Bangso China det kachisong along America pen Europe adet along setami kachisong kachera basai padupon International Desk Report Karbiang Online Tangte pini Karbi Prime Time berita ke lapuan si kang ton paniklo